aloha mai ka lehulehu pehea mai nei ʻoukou, mākaukau paha no ka no ke kolekole ʻana kēia lā. ʻO ai lā nā hoa kipa ma ka papa ʻaina kēia lā. A mea hou paha nō lā ʻo ia ʻoukou, a noʻu kekahi, no laila, nui ana nā Yeah, walawalaʻau, yeah. No laila, hoʻomākaukau ʻoukou i kā ʻoukou mau um, meaʻai māmā paha, ʻaina awakea paha, pehea ka loaʻa. Ke koina mai ka ʻaina ahiahi pō nei, ʻaʻole wau ʻike. Akā, ʻo ka mea nui, hoʻomākaukau i hiki iā ʻoukou ke noho nenea i ka nani, ka nahenahe o ka ʻōlelo e pā ana i ko kākou pepeha. Walawalaʻau, ʻeā. No laila, hoʻomākaukau ʻoukou i ka mahalo iā ʻoukou. Pehea, kupinaʻi? ʻO ia, a, kala mai, lohe wau, lohe wau iaʻu iho, ʻelua manawa ma hope o koʻu hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo. Um, ʻo ia ke kupinaʻi, ʻeā. Pēlā nō i lohe ai ma ke awāwa. ʻAe. No laila, um, yeah, mamake wau iā ʻoukou e noho nenea i ka nani o ka ʻōlelo makamae o kākou, ʻae, ka ʻōlelo o ko kākou poʻe kūpuna. Um, mahalo hoʻi iā Kanaeokana, ke kākoʻo ʻana o kēia hui o nā kula Hawaiʻi, hoʻohulu ai i nā um, alakaʻi aloha ʻāina, ʻeā, ʻo ia nō ka pahuhopu, ka nuʻukia o Kanaeokana, e aʻo aku i nā mea Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka nohona, ka lawena o ko kākou lāhui um, i kēia poʻe haumāna. No laila, um, nui koʻu mahalo iā Kanaeokana ko lākou mālama ʻana i kēia polokalamu. No ka mea, ʻaʻole no kēia wā wale nō ka waiwai no nā hanauna e hiki mai ana, um, no nā moʻopuna aʻu e ʻike ʻole, e ʻike ʻole ai kekahi lā. A mau nō ko lākou nānā ʻana i kēia wā, a nānā ʻakaʻaka paha iā mākou, ko mākou lauoho paha, ko mākou lole, ʻaʻole wau ʻike, pēlā nō a, ke nānā i hope, ah, kēia poʻe o ka 60s, he aha lā ko lākou ʻano. Um, no laila, pēlā nō paha kēia mau hanauna e hiki mai ana, um, e ʻike ana lākou, e nānā mai ana lākou iā kākou, i ko kākou walaʻau ʻana, nā moʻolelo a kākou e kūkākūkā ai, um, a e aʻo ana, like me ko kākou aʻo ʻana mai, mai nā nūpepa kahiko, mai ka leo Hawaiʻi, um, you know, kēia manawa aia nō ka poʻe kūpuna ma kani ʻāina, hiki ke lohe ʻia ko lākou leo, ko lākou ʻōlelo, a he waiwai nō hoʻi ia. No laila, ʻo ʻAikole, pēlā nō. Um, like nō me kēlā, ʻo kēia ka, ka leo Hawaiʻi o kēia wā, ʻeā, me nā hoa kipa hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, kono ʻia aku ka poʻe hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi mai nā wahi like ʻole. ʻO ia ka mea nui o kēia polokalamu. A i ʻike kākou kekahi kekahi, no ka mea ma mua loa, kamaʻāina kākou a pau kekahi kekahi, ʻaʻole, um, yeah, ua ʻano kākaʻikahi nō mākou, ʻae, ka ʻōlelo a ʻAnakala Harry Mitchell, ua kauliʻi mākou, a akā nui ke aloha. Akā kēia manawa, ke hele kākou i ʻō i ʻaneʻi, pono e akahele, mai namunamu, mai ʻōlelo ʻino, no ka mea, maopopo iā haʻi. ʻAe, aia lākou, aia mākou, kākou, inā ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ma nā wahi like ʻole, ʻae, ʻaʻole ma ka lumi papa wale nō ma ke kula. Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi mai ʻō a ʻō, mai kahi pae a kahi pae, ma nā wahi a pau. Hauʻoli kuʻu naʻau. No ka mea, mau makahiki aku nei, 40 paha mau makahiki aku nei, ʻaʻole noʻonoʻo ʻia eia nō kākou. Me nā keiki hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, poʻe kūpuna, poʻe mākua, aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole. Yeah. ʻAʻohe ʻōlelo hōʻaloʻalo hiki ʻole ke aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea aia ma nā wahi a pau. No laila, kēia lā, ko kākou kolekole ʻana nō, eia nō ke kumuhana. Kā lāua nei aʻo i ka ʻōlelo makuahine. Maopopo iā kākou, ka hapanui o kākou, ʻeā, ka, ko kākou hoʻomaka ʻana e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kekahi um, o kākou, ʻaʻole nō i loaʻa ka, ka poʻe kūpuna i loko o ka hale hiki ke ʻōlelo. No laila, ua pono komo i ka papa, pono e um, launa pū me kekahi kanaka hiki ke ʻōlelo. Ma laila nō i aʻo ʻia i ka ʻōlelo. Um, no laila, kēia lā, E um, launa ana nō kākou me ʻelua kanaka, he mau kōkoʻolua lāua. Um, hauʻoli wau no ka mea, ʻo kēia ka mu, maka mua o ʻAikole au i launa ai me ka poʻe i launa ʻole mua ʻia. No laila, um, he mea hou loa kēia i hiki iaʻu ke nīnau i nā nīnau like ʻole, a um, a hiki paha iā lāua ke nīnau mai iaʻu kekahi. Um, akā, ʻo ka mea nui, hoihoi loa wau, ʻoiai, you know, he wahine IG wau iā Iga. No laila, nānā wau i nā mea like ʻole a hahai wau i kēia mea kaʻalalā, ʻo wai lā kēia kāne? No laila, hahai wau iā ia, nānā wau i kēlā kēia mea āna e hana ai. A hāpai wau i ka manaʻo ma mua o kuʻu poʻe hoa ma ʻAikole. Pehea? Kono aku i kēia kanaka me kāna wahine. Mamake wau e walaʻau pū me lāua, e nīele aku iā lāua i kā lāua hana. No laila, ua ʻae mai, no laila nui kuʻu mahalo iā lāua i ka ʻae ʻoluʻolu mai. Maopopo iaʻu, ʻano, ua ʻano haʻalulu paha, but mai hopohopo. He wā e launa ai i ka ʻoluʻolu o ka nanea o ka walaʻau. ʻOe ka mea nui. No laila, makemake wau e hoʻolauna aku iā ʻoukou iā Maluhia States a me Emily States. ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo hou aku uh, ma waho o ka, um, kaʻu i haʻi ai iā ʻoukou. No laila, e aʻo pū ana kākou a pau no kēia poʻe um, i noke i ke aʻo ʻana mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, um, aloha nui iā ʻolua, pehea? Aloha nui. Haʻalulu nō. Ah! Nō wau. Mai haʻalulu, mai haʻalulu. Nenea, nenea nō kākou i kēia hana. ʻAe. Hauʻoli wau e ʻike i ko ʻolua maka. Ua ola. Yeah? Ka mea maʻamau, nānā wale wau i kaʻu um, kelepona and hahai wau iā ʻoe, hahai wau iā ʻoe kekahi e um, Emily ma ka Ulu Maika. But pono wau haʻi iā ʻolua kekahi mea. ʻAno ʻakaʻaka kēia, no ka mea, ua hoʻouka wau i kekahi um, kiʻi o kākou e hoʻolaha aku iā ʻAikole no kēia lā. A aia kaʻu kaikamahine hanauna e noho ana ma ʻĪnia, ma Bangalore. Um, and ua ʻōlelo ʻo ia, ua pono wau heluhelu iā ʻoukou, iā ʻolua, kala mai. Ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu, ʻAnakē, and ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, but ua ʻōlelo ʻo ia, oh, Hauʻoli ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, um, Yay, I love them. Emily is so darn talented with her artistry. Please tell them she's got a fan here in India. Oh, no laila, ʻo ia ka hoʻopuka ʻōlelo namu, um, hoʻokahi ma kēia, but ʻae, kaulana ʻoe, manaʻo, manaʻo ʻoe, kaulana wau, ʻaʻole, ʻaʻole wau kaulana ma ʻĪnia. And aia kēia ma laila and just hauʻoli i ka hahai ʻana iā ʻoe. No laila, um, ua mamake wau hāpai kēlā manaʻo iā ʻoe. Um, aia kekahi poʻe aloha mai nei, kamaʻāina paha ʻoukou iā ia. ʻŌlelo Kumu Kainoa, hui, hui, aloha, aloha mai kākou, e ola Jubilee. E Kalamakū, a ʻo ia, Mapuana Kalani ʻŌpio Cook, ʻōlelo ʻo ia, aloha e Malu lāua ʻo Emily. Oh, ʻōlelo kekahi. ʻAe, ʻo Niho G, nā Hamale, I guess. Kalamakū, Kalamakū Freitas, ʻōlelo ʻo ia, aloha nui iā ʻolua. E, pehea ʻo wau, Kalamakū? ʻAʻole pilikia. Uh, ʻōlelo ʻo Mapuana pīhoihoi loa iā ʻolua. Okay, maikaʻi. Ua aloha nui nā kanaka a pau iā ʻolua. No laila, pehea, mākaukau e hoʻolauna iā ʻolua iho? E, mākaukau nō. E, i hiki iaʻu ke lohe i kou leo e Maluhia. No laila, kēia ko Maluhia manawa e hoʻolauna mai. Just, hiki iā ʻoe ke hoʻomaka i kahi ou e makemake ai. So just. Kuhikuhi mai iaʻu i a hahai nō mākou a pau ka lehulehu iā ʻoe. Aia, hiki nō. Hey. A, hoʻolauna mau mua paha au i kēlā poʻe tūtū aia nō ma luna o kēlā kiʻi keʻokeʻo me ka ʻeleʻele. A ʻo ke kanaka ma ka ʻākau, ʻo ia koʻu punakāne kualua, he Kepanī piha ʻo ia. A neʻe mai ʻo ia i Hawaiʻi nei no ka mea, a he ʻano kanaka waiwai kūʻonoʻono nui ke kālā o kēia kupuna. ʻAʻole nō ili mai kēlā poʻe kālā ma luna o mākou. E, a ʻo ka ʻO wai wahine. kona inoa? Jusaburo. Jusaburo Kuroda. Oh. Hemahema paha kaʻu puana ʻana, ʻaʻole nō paʻa ka ʻōlelo Kepanī iaʻu. But O Jusaburo. ma ke kani, he ma, he, ma, ma ka pepeiao, ua nani ke kani. A pehea, ua neʻe ʻo ia i Hawaiʻi? E, ua neʻe ʻo ia i Hawaiʻi, mai Iāpana mai. Oh, makahiki hea? ʻAe, maopopo iaʻu. Oh. Hoihoi. Mama mia. E, a ʻo kēlā wahine e kū ana ma kona ʻaoʻao, ʻo ia koʻu kupunahine kualua, kāna wahine, a ʻo a Maleka ka inoa, kona inoa, a ma hope, Maleka Kuroda, kona inoa male. E, oh. A koʻu lohe, ua pili nō ʻo ia me Kakaʻe Kaleiheana. A koʻu lohe ʻana kekahi lola ma Ka Leo Hawaiʻi, hoʻopuka ʻo ia, a haʻi ʻo ia kekahi moʻolelo e pili ana koʻu tūtū ʻo Maleka Kuroda ma ka hoʻolewa no Kūhiō. E, ʻo ia koʻu lohe. Oh, hoihoi, ʻeā, ke lohe ʻia ka inoa o ko ʻohana. E. ʻO ia nō kekahi waiwai o ka leo Hawaiʻi. Aia nō. Waiwai loa Yeah, kēlā. a ʻo ia, pololei. A no hea mai kou tūtū kulua? Ka tūtū, ka tūtū wahine no Maui nō. A kuʻu lohe Oh, Maui. no Maui. A ka, ka ʻohana Lahaina, a ʻo ia kona ʻohana. Oh, ka inoa no Lahaina mai. Ah, hoihoi. Oh, mahalo. A waiho aku. ʻO kēia, ke kiʻi malalo ma ka ʻākau, ʻo wau ke noho nei au me koʻu tūtū kāne. A Masterpiece. Masterpiece, e. A ma mua o kēia maʻi ahulau, hele nui nō māua i laila. A ʻai kole, ʻai pāʻina kekahi. A pōmaikaʻi nō. A ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia? ʻAʻole. Ah. A mea, kāna, akā nui nō kāna mau moʻolelo. A kona, ua hānau ʻia ʻo ia ma Oʻahu nei. A noho lākou i ke alanui School, School Street. Ma Kalihi. E, ma Kalihi. Mm. A pūʻiwa au nā moʻolelo āna i haʻi mai nei iaʻu, no ka mea, ʻōlelo ʻo ia, kona wā kamaliʻi, ke ʻo ia hele kekahi hale i loko o kēlā kaiāulu, kēlā kūlanakauhale, a lohe ʻia ka ʻōlelo makuahine, ʻike maka ʻo ia ka poʻe tūtū a mea kuʻi ʻai ana. A ʻike ʻo ia kēlā mau mea ma Kalihi, pūʻiwa au no ka mea, ua loli nō kēlā ʻāina. A, no, akā, ʻaʻole nō ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi. A, ma ua lohe nō. Ua lohe nō. ʻO, ʻo wai kona inoa? ʻO Donald, Donald Colburn. Oh, he Colburn. He Colburn ʻoe. Hey. Oh. Kamaʻāina wau. Kamaʻāina wau. Kamaʻāina wau i ka ʻohana Colburn no Halawa. Ua hele pū mākou i ka uh, kula kiʻekiʻe. Yeah, oh, Colburn. Okay, see, maikaʻi ke kāhea ʻana i nā inoa kūpuna no ka mea, ke nānā aku ka lehulehu iā kākou, hele a pili iā kākou, ʻeā, no ka mea, ua ʻōlelo ʻo Kumu Kainoa ma New Yorka, ʻōlelo ʻo ia, e, he ʻohana paha kāua i Maluhia States, ʻo koʻu ʻohana, ʻo ia ʻo Kainoa, ʻo ia hoʻi ka inoa hope, kona inoa hope. And aia ana ʻo ia ma ʻAikole i ʻelua pule paha. Hiki ʻoe ke launa pū me ia. And, yeah, maikaʻi. ʻAe. A no hea mai ʻo ia? No Kalihi nō? E, no Kalihi nō. O hele ʻoe i ke kula kiʻekiʻe Roosevelt. Oh. He aha kēlā ka Rough Riders? Ia maikaʻi, ʻulaʻula me melemele. A maikaʻi. A ʻo ia? So, ʻo ia ka makua kāne o kou? Ka makua kāne o koʻu makuahine. Kēia ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. ʻAʻole nō i loaʻa mai kēlā mau kiʻi no koʻu ʻohana ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne, ʻaʻole nō pili. E, ua ʻoki male nō lāua a ʻaʻole nō nui koʻu ʻohana e, ʻo ia ke kumu. E, e. Yeah, maopopo. No laila? A ma luna o kēlā kiʻi, a he kiʻi no koʻu mau kikuaʻana ʻelua, a ma ka hema, ka pale ʻili ʻeleʻele, ʻo ia ʻo Keliʻi, ʻo ia ka hānau mua, a ʻulaʻula ʻo ia ʻo Cameron, a ʻo wau ma hope, a. ʻEhia ou makahiki i kēia kiʻi? ʻOi nā kula 13, a 12 paha oʻu makahiki. E. Pupuka maoli nō ʻoe i kēia kiʻi. A ʻo ko, ʻo ko, koʻu keikina nō ma ka ʻaoʻao ʻākau. ʻO ia ka muli loa. E, A ma hea ʻoukou i kēia kiʻi? A, ma Nevada, ma Utah paha. Ah. ʻAi hapa o mākou. Ha? Ua kipa aku ʻoukou, noho ʻoukou ma laila? A ka ʻoiaʻiʻo, hānau ʻia wau ma Nevada. He kupa wau no Nevada. E. Oh, hoihoi. E, pēia pū me kuʻu keikina ʻo māua. Hānau ʻia ma ka hale hoʻokahi. Ma ka hale nō o koʻu makuahine i hānau maoli iā māua a. ʻO ia. Wow. E. E, kaʻu moʻopuna. Kaʻu moʻopuna, ua hānau ʻia i ke kaʻa. Ke kaʻa? Oh. Hiki. Mm, hoihoi, i koʻu lima, i koʻu mau lima, yeah. ʻO ia ka mea kupa, ka moʻolelo. Kupaianaha o kēia keiki, kapa ʻia ʻo Kupaianaha. ʻO ia kona inoa. Moʻolelo kupaianaha nō kēia. Yeah, kupaianaha nō. Wow, pōmaikaʻi ʻolua. He moʻolelo ko ʻolua. ʻAe, nani, moʻolelo hānau. ʻAe, no laila, ma kēia kiʻi nei. Ia mālolo ʻo, uh, ʻeiwa ko mākou nui nā keiki. A ʻelima keikumahine, ʻehā keiki kāne, no laila ma kēia kiʻi ma, ma ka hema, ʻo ia ʻo Brianne, a loaʻa mai ʻo Kai, hoʻolauna ʻia nō. A ʻo Candace, aia mai ma waena o māua ʻo Kai. A Emmy, he aha kēlā, he ʻano ʻālani ʻulaʻula kona pale ʻili. A ma ka ʻākau, ʻo ia ʻo Yanni. A e, ʻelima nō keikumahine, eia nō naʻe, a ua hānau ʻia a ua make nō kekahi. E nō ʻo ia ma mua, ma mua pono oʻu. E. Oh, aloha nō. E, e, e. Oh, na, nani ka ʻohana nui. Yeah? Nui nā ʻanakē, ʻanakala no ka, kā ʻolua keiki. ʻO ia ala, ʻaʻole ʻo ia mamake e hoʻohana keiki hou. ʻŌlelo mau ʻo ia, lawa nā keiki ʻelua. ʻElua wale nō. ʻAʻole hiki iaʻu ke noi. Lawa paha, lawa paha ka hana a koʻu mau kūpuna o loaʻa mai ʻeiwa hoʻoulu lāhui maoli nō. ʻAʻohe, ua hoʻoulu nō, maikaʻi. E he mau manaʻo i loko o ka pahu kolekole. ʻŌlelo kekahi um, na Kyle, ka Waimano-Kahala Contreras. That's okay, you guys gonna find something about them, your dad's side eventually. ʻAe, ʻae, he polokalamu ʻōlelo Hawaiʻi kēia Putting, aia kekahi e nānā nei, nīnau nei inā aia kēia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a ʻo ia. Ola ka ʻōlelo ma loko o kēia. ʻAe, maikaʻi, but hoʻāʻo nei ʻo ia e nānā. Pēlā nō ka hapanui o nā kanaka e ʻōlelo kekahi mea ma ka pahu kole, ʻōlelo ʻia, ʻO ʻaʻole hiki ke maopopo iaʻu ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā nani loa makemake wau e lohe. No laila, noho lākou no hoʻokahi hola ma ka lohe ʻana i ka ʻōlelo me ka maopopo ʻole. Akā naʻe, maikaʻi, maikaʻi. Pēlā e, um, he aha, e kiloi ai i ka maunu, a, e lua ai ka maunu no lākou, ʻeā. A maikaʻi mahalo. No laila, ʻo ka inoa, ka ʻōlelo, ka inoa Hawaiʻi, Coburn, ko, kou kupuna kāne, he Hawaiʻi nō? A kupuna mea ma ka aniani? ʻAe. ʻAe. A mea, ʻo ka mea, ʻo ia ke, ke, ʻo Maleka ka inoa, a me, mea, Jusaburo. ʻO ia kona mau kupuna. ʻO ka Oh, ʻo ia kona mau kupuna. Ah, ʻo ia. Ke kaikamahine a lāua, ʻo he mau kaikamahine a lāua. Kekahi, ʻo ia nō ka makuahine o kēia Oh. Oh, and ʻo wai kona inoa? Ke tūtū, uh, Donald Colburn. Kēlā. ʻO kona mama, kona mama. Mama a kala mai, Leimomi, Leimomi Kuroda. Oh, hoihoi. Ai ʻo ia, kēlā kāne Colburn, hapa, hapa ʻEnelani, hapa Hawaiʻi nō ʻo ia. Colburn ka inoa. Oh. Lohe kuʻu pepeiao nui nā ʻohana Colburn, ʻaʻole paha pili lākou a pau loa. Oh, oh, oh. Yeah, ʻaʻole wau kamaʻāina loa, akā ke lohe wau ka inoa hoʻomanaʻo wau i kuʻu poʻe hoa mai Halawa. O maikaʻi, mahalo. Mahalo nui. He mau manaʻo ʻē aʻe paha kou? ʻO wai kou poʻe mākua? E, e, ʻo ia kekahi kiʻi i loaʻa ʻole mai a koʻu makuahine, ʻo ia ke kaikamahine a kēia tūtū ʻo Donald Colburn, ʻo Emily, Emily Colburn, a male ʻo ia kuʻu uh, makuakāne States, eh? Derek States ʻo ia ka inoa no Chicago. Haole piha. Ah, ah, ʻo ia. Ah, hoihoi. Hoihoi. A no Hawaiʻi, noho ko māmā ma Hawaiʻi. E, ha, a, a, ka ʻoiaʻiʻo, han... Hānau ʻia ma neʻe paha? Hānau ʻia ʻo ia ma Iāpana no ka mea, kuʻu kupunakāne ma ʻaneʻi nei, he, uh, he aha? Koa, koa pūʻali. A na, noho ana ʻo ia ma Iāpana ia manawa, ha, loaʻa kēlā uh, koʻu makuahine a neʻe hou i Oʻahu nei. Hele ʻo ia keiki kula kiʻekiʻe a uh, Kailua. Surf Rider. E, a ʻo ia, a ʻo ia. Nui nā riders a i loko o ka ʻohana. Rough Rider, Surf Rider. Right? A ʻo ia, oh, maikaʻi, maikaʻi, hoihoi. Wow. Okay, well, aloha nei kekahi poʻe mai Norway, Tori, a me Denise mai Michigan. E, aloha nui iā ʻolua. No laila, Emily, hiki paha ke nānā i kāu mau kiʻi? Oh, hiki nō. Ma he lā ke mau kiʻi. Oh, kēia kaʻu mau kiʻi. oh, kēlā kiʻi mua ma ka ʻaoʻao hema. ʻo ia kekahi kiʻi o ko, o, oʻu i koʻu wā kamaliʻi. A inā nānā pono ʻoe ʻaʻohe oʻu mau ni, niho ma ʻaneʻi. Kapa ʻia au he pu, pu, pukati i koʻu wā kamaliʻi. No ka mea, no nā makahiki ʻaʻole nō i, ho, i mea ulu hou nā niho. ʻElua makahiki paha mau nō kēlā mau puka ma koʻu mau niho. A ma e pēlā nō kaʻu kāne kekahi, pēlā nō. A hiki i kona, i ka papa ʻelima paha, ʻaʻohe ona niho i mua. O, o, manaʻo wau i kēia manawa. ʻAʻole kēia manawa. Ah, okay. Uh, ma ka ʻaoʻao uh, ʻākau, ʻo ia koʻu tūtūkāne, ʻo Edmund Char kona inoa. A uh, ʻo ia ka ʻaoʻao o koʻu ʻohana ka ʻaoʻao Hawaiʻi. A no, no Kona, no Kona ʻo ia, hana, hānai ʻia ʻo ia ma Kona, akā ua hānau ʻia paha ʻo ia ma Kauaʻi. ʻO kona makuahine ʻo Esther Makuaʻole, a ua ʻano kaulana ʻo ia i ka hana i kēlā pāpale lauhala. ʻAe, pololei, ʻae. A, akā ua ua mea, ua, ua hānau ʻo Esther iā Edmund a ua hānai ʻia ʻo ia, ua lawe hānai ʻia ʻo ia e kona uh, tūtūkāne ʻo Joseph Kahananui ma ka mokupuni ʻo Hawaiʻi ma Kona. A ua male ʻo ia i kēia tūtū, kēia wahine ma, ma koʻu ʻaoʻao i loko o kēlā kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau ʻo ʻo ia ʻo kala mai iaʻu. A ʻo kona inoa ʻo Evelyn Char, ua hana ʻo ia ma Kamehameha uh, ma mua o kona hoʻomaha loa ʻana. A kēia wahine ʻono loa kona meaʻai. Nā mea a pau āna e, e kuke ai, puhi ai, ʻono loa kona, kona mea. Yeah. ʻAe. A kekahi manaʻo paha o kēlā, uh, maikaʻi kona naʻau, maikaʻi kona noʻonoʻo, no laila, ke mm. kuke ʻo ia, ke hana ʻo ia kekahi mea, uh, ʻono loa, piha ke aloha a ʻike nō ia. ʻOloli. Hiki ke um, hoʻāʻo i ka ʻono o ke aloha, ʻeā. Yeah, pololei ʻoe, and hiki, and inā ʻaʻohe aloha, hiki ke hoʻāʻo. Yes. ʻO ia ke kumu. kumu kekahi manawa ke kuke nei wau ma ka hale, ʻono kekahi manawa ʻono ka meaʻai, kekahi manawa ʻaʻole nō ʻono. Aia nō ia i ka maikaʻi o kou mau pilina. Mai hoʻopāpā ma mua o ka hoʻomākaukau i ka meaʻai. ʻAe, mai nō hoʻopāpā ʻoe iaʻu. Yeah, inā, e, maluhia, inā makemake ʻoe, ʻai i ka meaʻai ʻono, hōʻoluʻolu ʻoe i ka wahine. ʻAʻole nō i paʻa kēlā haʻawina iaʻu. ʻAʻole ke aʻo ʻana. Mama you learn, baby. Pēlā nō. Ma hope nō e aʻo mai, ʻae. E hoʻomau wale ana wau. ʻO kēia kiʻi uh, ma, ʻo wau ma kahi o ka, ka lau nui. Uh, koʻu wā ʻōpio, ua hele wau i ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha ma Kapālama. A ma lalo o kaʻu kiʻi pēpē, ʻo kēlā koʻu ʻohana i kēia manawa ʻo ʻelua a māua mau keiki, ʻo Pili ka hiapo a ʻo Kaʻihi ka muli loa. A Cute loa ʻo Pili. Makemake nui wau e lohe i kona leo. You know, haliʻaliʻa wau i ka wā kamaliʻi o kaʻu poʻe keiki. He nani ka lohe ʻana i ka ʻōlelo e hoʻopuka ʻia mai ka waho o ke kama. Ua yeah. ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻoe i kāu mau keiki. A ʻo ia. Ah, maikaʻi loa kēlā. Mai ka, mai ka ʻōpū, mai ka ʻōpū aku. Ah. ʻO ia, ʻo ia ke kumu paha ua hele a ʻeleu i ka ʻōlelo, ua hele i ke kula nui ma UH. Kamaʻāina ʻoe i kāna... Oh, kamaʻāina nō wau a kaʻu Kona nani. Ia nō. Eh. Yeah, wahi āna ʻo ia koʻu hoa papa. Yeah, ua hāpai wau i kēia, you know, kēia iā ia, ua ʻōlelo wau, e, aia, cause nīnau mai kaʻu poʻe keiki, ʻo wai lā kou hoa kipa kēia pule? No laila, ua hāpai wau i kou inoa, a ʻōlelo ʻo ia, oh, ma, ʻo ia kuʻu hoa papa. A ua maikaʻi, maikaʻi ʻo ia, so, yeah, hauʻoli wau. A maikaʻi nō hoʻi kou keiki kāne. Aloha kona naʻau. Yeah. Pono, pono. Kekahi manawa pākīkē, but, you know, pēlā nō ke ʻano. O kākou a pau, kākou a pau. Yeah, kū i ka mana ʻai, auē. ʻAe, so, ua, ua hele pū ʻoe, e Emily, i, ka, i ke kula nui o Hawaiʻi? Oh, ʻaʻole. Ua hele wau i ke kula BYU ma Utah. Ah. ʻO wau, a ua puka wau i kēlā kula, a ua aʻo wau i ka, he aha kēlā, ua ʻōlelo no bachelor's, ma ka food science. ʻO food science, ʻo ia nō ka mea. ʻAe, a kēia manawa, ʻaʻole nō au e hoʻohana i kēlā, he aha kēlā, like it? Hoi, hoihoi, he aha kēlā, akeakamai meaʻai, ʻaʻole wau ʻike. Kēlā ʻano noiʻi meaʻai. Yeah. Oh, hoihoi, hoihoi. No ke aha ʻoe i komo ai i kēlā ʻaoʻao? ʻAʻole, ah, no ka mea, i kēlā manawa, ʻaʻole wau i noʻonoʻo he mea pena kiʻi wau, ua, ma, ua nanea wale wau i kēlā ʻano hana, akā ʻaʻole wau i noʻonoʻo hiki paha iaʻu ke hana kēia ma ke ʻano he, he hana maoli. Ua noʻonoʻo wale wau he, he mea hoʻoleʻaleʻa wale mai iaʻu. A i kēlā manawa, ua noʻonoʻo wau e, e hana wau e lilo i kauka niho e like me koʻu makuakāne. A uh, kēlā, uh, kēlā uh, palapala ʻo Food Science, inā hana ʻoe kēlā palapala hiki iā ʻoe ke mea noi paha i ke kula kauka niho. Ua hana, ua hana wau kēlā me he mea lā e komo wau i ke kula kauka niho. Uh, akā, ua launa wau iā Malu, a uh, ua Oh, come on. a ua lohe. Ua pololei nō ke ala ma mua, e lea ke ke. ʻAe. Okay, niho. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole pilikia. Ua pōmaikaʻi. Ua pōmaikaʻi. Yeah. Yeah. A no laila, kēia kiʻi ma lalo, uh, ma lalo loa, ʻo ia koʻu ʻohana, ʻo koʻu makuahine, aia nō ʻo ia ma ka ʻaoʻao hema, a ʻo kēlā keiki ʻo ia koʻu kaikaina, ʻo Lori, a ma koʻu ʻaoʻao ʻākau ʻo ia nō ʻo Cohen, a Robin, a me koʻu papa ʻo ia nō ʻo Edmund, Edmund Char, e like me kona makuakāne. A ʻo mākou uh, ʻehā, ua hele mākou i Kamehameha. A kēia manawa, ʻelua wale nō o mākou ke noho nei ma ʻaneʻi ma Hawaiʻi, nā mea ʻē aʻe, ua neʻe. Oh, ʻo ia. Oh, nani. A no wai nā inoa, ʻo wai ka inoa o ko māmā? Benita. Benita. Oh, Benita Achar. Ka kona inoa ʻohana ʻo Summers, Benita Summers. He kumu ʻo ia, he kumu ʻo ia ma ke kula ʻo Moʻokapu Elementary. Kēia manawa he kumu ʻo ia. ʻAe. A ua hānai ʻia ʻo ia ma Kailua a me koʻu makua kāne, ua hānai ʻia lāua ʻelua ma Kailua. Ua launa lāua ma Kailua ke kula kiʻekiʻe o Kailua, Surfriders. Oh, no laila, he, he moʻolelo kēia, akā koʻu mau makua, uh, kamaʻāina nō lāua, he mau hoa, he mau hoa, kamaʻāina nō lāua i kona mau, i kona makuahine, ua hele, ua ʻano pili lā, lākou ʻekolu. E. Wow! Hoihoi, you know, ʻōlelo mau wau kēia, hoʻonohonoho ʻia ko kākou ola mai ka wā ma mua loa, ʻaʻole nō kākou ʻike. ʻAe, akā inā kākou hehi i ke ala kūpono, pono nō ko kākou ola, a eia nō ʻolua, no laila, wow, maikaʻi. Oh, he nani nō. No laila, kou mau palala, aia lāua ma ʻAmelika? Oh, ka hiapo ʻo Cohen, noho ʻo ia ma ʻaneʻi, he, he uh, mea hana, lima hana ʻo ia? Hana lima? Hana kīmeki. Hana, hana kīmeki, ʻo ia nō kāna hana. Uh, hana ʻo ia ma, ma Oʻahu nei, uh, nā mea ʻē aʻe ua neʻe, ne, noho lāua ma, ʻelua ma Utah. Oh, hele kula nei? ʻAe, ʻae. ʻO ke kāne, hele kula ʻo ia i ke kula, oh, what is that? P, P, PA, Physician's Assistant. Uh, oh, hoihoi. ʻAe, a koʻu kaikaina, uh, ʻaʻole maopopo iā ia kāna hana i kēia manawa. Noho ʻo ia ma Utah, akā, he ʻōpio ʻo ia e mea, ʻewalu makahiki ma waena o māua nā makahiki, ka, ka lōʻihi o ka manawa oh. māua. Uh, ʻano ʻōpio loa kona noʻonoʻo. Kākou a pau kēlā wā, pēlā nō, he maikaʻi. A hiki ke koho kēlā kēia mea. Oh, mahalo nui, mahalo nui ka hoʻolauna kūpono ʻana i kou ʻohana me, um, me mākou. Uh, mamake wau e hapa i kēia mau manaʻo, ʻōlelo ʻia um, na nā lei uʻi o ka lani, ʻōlelo ʻo ia Kuke. Uh, Jubilee, ʻo ia, oh, oh, Jubilee, ʻaʻole wau ʻike hana ʻoe me Kuanoni. ʻŌlelo ʻo ia, ʻo ia kuʻu hoa hana ma ʻAulani. Wow! And then ʻōlelo Kumu Kainoa, nani hoʻi ke aloha o ka makua, a ʻo ia pololei kumu. And wahi a Mapuana, hoihoi nō hoʻi nā moʻolelo e Emily, no laila. Yeah, nui ka poʻe e walaʻau ana ma ka pahu pale, maikaʻi, hapa i nā manaʻo. No laila, ua mamake wau e nīele aku iā ʻolua, um, i ko ʻolua ala hele, pehea i, ma hope o ko ʻolua launa ʻana, ma laila nō i noʻonoʻo ai pono e komo aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi, pehea i hoʻomaka ai? Hmm. Pehea lā? Oh, nāu nō. Ai, na, nāu nō. Nāu nō paha. E hoʻomaka ʻoe. Oh, yeah. A mea, e launa nō māua ma Kailua nei, Ma hope, mau nō kona hele ʻana i ke kula ma Utah. Neʻe māua i laila hoʻokahi ʻelua paha makahiki. A e manaʻo, noʻonoʻo ana māua e hoʻohānau keiki. A iā māua kūkā ana, ʻōlelo ʻo ia, a me kēia paha, e aho paha ke aʻo ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ia nō ka ʻōlelo ʻohana no kākou. A ma hope o kēlā lā, He aha, kūʻai puke. ʻAʻole kūʻai, ua hoʻolimalima wale. Oh, ua kūʻai ʻoe i puke? E, kēlā puke a Molomā. O kūʻai puke. A, e aho nō kāna haʻi ʻana kēia moʻolelo o Pololei nui A, ʻo nā puke i loaʻa mai, The Hawaiian Language, he puke na Judd Spoken Hawaiian, he puke na Samuel Elbert. Mm. Uh, ua nānā nō māua iā Kulāiwi, pēlā nō māua i ʻano kamaʻāina ai me ʻoe. A, he aha hou aʻe? Oh, nui nā mea. Ua hele wau i ka, ka wai, hale waihona puke ma ke kula nui, a ua hoʻolimalima wale wau i nā puke a pau loa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua lawe wau i ka hale. Akā, i kēlā manawa... Ma, ua aʻo, ua aʻo mai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula o Kamehameha? ʻAe nō, ʻelua ma... ʻelua makahiki wale nō, a me Kumu Kwan a me Kumu Wang. ʻOe, ʻo lāua ʻelua koʻu, koʻu mau kumu. A oh. ma hope o kaʻu puka ʻana i kēlā kula, ʻaʻole nō wau i noʻonoʻo hou i ka ʻōlelo. A, a hiki i ko māua noho pū ʻana kūkākūkā e pili ana i nā keiki. ʻO māua mm. ʻelua, ua noho māua i nā, nā ʻāina ʻē. Ua noho wau no hoʻokahi makahiki me ka hapa ma ka Philippines. A maopopo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua noho ʻo ia ma ʻApelika. ʻO kēlā? ʻO ia ʻiʻo noho nō ma Ethiopia. Ethiopia. A ʻo Uganda. Uh, no ka misiona? Yeah, ʻAe. Yeah. ʻO ia, uh. Ua aʻo māua i nā ʻōlelo, i, ua, ua aʻo wau i ka ʻōlelo Filipino, ua aʻo ʻo ia kekahi ʻōlelo. Ma muli o kēlā, ma muli o kēlā uh, he aha, kēlā noho ʻana, kēlā mau mikiona, ua ʻike nō, nō wau i ka waiwai o ka ʻōlelo, he mea nui i loko o kekahi, kekahi wahi inā, ʻae, ka lāhui, inā pili nā kānaka i ka ʻōlelo, ikaika nō nā moʻomeheu, nā loina o kēlā wahi. No laila, ʻo kēlā ka mea aʻu i noʻonoʻo ai, a no māua noʻonoʻo wau, oh, mamake, ua mamake loa wau i kēlā ʻano hānai ʻana o nā keiki ma ka ʻōlelo o kēlā, ka, kēlā ʻāina. A ʻo māua ʻelua, a he, he mau Hawaiʻi māua, ua noʻonoʻo wau, he maikaʻi paha inā aʻo kāua i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo kēlā nō ka ʻōlelo o ka ʻohana. ʻO ia kekahi kumu, kumu nui o kā māua koho hoʻoholo i, e aʻo i ka ʻōlelo. ʻOe, yeah. ʻO ia ka makahiki mua, heluhelu puke, nānā nā mea ma YouTube, kulāiwi, hoʻomaka māua e ʻano a hoʻopuka kekahi mau ʻōlelo, pehea ʻoe, mamake ʻoe, ʻai, mālie ka ʻōlelo ʻana. Akā, ka mea piha ʻana o kēlā makahiki mua o kā māua aʻo ʻana, neʻe hou māua i ʻaneʻi i Oʻahu nei, a launa me Keoki Faria ma me WCC. ʻO ia ka hoa pili o kaʻu kāne. Ah. Pili lāua. ʻAʻole nō ʻike ʻia kekahi mau makahiki, akā he, he pilina maikaʻi ko lāua. Yeah. Ma ka papa loiʻi o Kānewai, ma laila nō i hana pū ai. Ah. Nui nō, mau nō kaʻu kāhea ʻana iā Keoki. Walaʻau ana māua i ka pō nei. Kāhea hou ana ʻo ia, e, haʻi maila ʻoe kēlā, hoapili nō ʻoe no kāna kāne. Yeah, yeah, yeah. ʻIke ʻo ia, pūʻiwa wau, ʻaʻole ʻo ia haʻi iā ʻoe. ʻAe, maopopo, mo, nīele wau ia. Yeah, yeah, nīele ʻoe. No laila, e, launa nō me ia, a ʻo ia ana nō kaʻu kumu mua loa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua kākau nō kuʻu inoa a komo ana au ka lumi papa aʻo me ia aia mai. Akā, koʻu launa mua ʻana me ia, ha, walaʻau nō, hoʻāʻo au walaʻau iā ia. A, ʻaʻole paha, hemahema paha kaʻu ʻōlelo, mālie paha, hoʻomanawanui mai nō ʻo ia iaʻu. A ma hope, ʻōlelo ʻo ia, a, mai komo kēia papa ʻekahi ʻole ʻekahi, ʻekahi ʻole ʻelua. Kali wale nō ʻoe a kō hele ʻana i Mānoa, hana ka hōʻike ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. A no laila, ʻo ia kaʻu i hana ai. A hana nō au, ua loaʻa mai iaʻu he kūlana hana ma WCC, ma lalo o Tuti Kanahele, a ʻo lilo ʻo ia, ʻo ia koʻu hoa kūkā, koʻu hoa walaʻau, lāua ʻo Keoki Faria a me kāna wahine ʻo Kahea. Kahea. E, a hoʻokahi makahiki o koʻu mea hana ʻana ma laila a me ka hele kula ʻana, a hoʻoikaika nui ʻia nō kaʻu ʻōlelo A ka ʻike i loaʻa mai iaʻu, hāʻawi ʻia akula i ka wahine, a hoʻomaʻamaʻa nō māua a hāʻawi aku iā Pili, kā māua hiapo, a me a me kekahi. ʻO ia ka lua o ka makahiki o kā māua aʻo ʻana. ʻO kēia ke kolu o ka makahiki o kā māua aʻo ʻana kēia ʻōlelo. ʻEleu nō ʻolua, maikaʻi. He hoʻomau? Uh, yeah, okay. Oh, ka lua o ka makahiki, ke kolu o ka makahiki. Kēia. E, o piha ana nō, ʻehā makahiki o kā māua aʻo ʻana i kēia ʻOkakopa. Uh, ke kolu o ka makahiki, ua hana nō au e like me ka mea Keoki i haʻi maila i hana ai, ʻo ia ka hana ʻana ka hōʻike ma Mānoa. A Hoʻonoho ʻia au ma ka papa ʻehā ʻole ʻekahi, ʻo ia kaʻu papa ʻōlelo Hawaiʻi mua loa, ʻo Kumu Kahikina de Silva kaʻu kumu. E akamai nō ʻo ia. Puni kākau. Mālama ma Kailua. E, like like me kāu i haʻi maila, a mea, hoʻonohonoho ʻia nō ke ala ma mua, e. Yeah, yeah, pololei. Yeah, na ke Akua nō, ʻike ʻo ia, nā mea a pau o kākou. Yeah. Ah. Nani. ʻO ia nō ka moʻolelo. Mau nō ke aʻo ʻana. Mau nō. Maikaʻi. No laila, e um, Emily, ʻike wau, um, yeah, keu a kou tālena ma ka pāheona. Oh, A no laila, ua, um, yeah, ma laila wau i ʻike a ʻike mua ai um, iā ʻoe ma kekahi mea i hōʻike ʻia ma kekahi ʻīgao, kekahi hoa, and, you know, nīele wau, you know, yeah. hui wau iā ʻoe, and then ua ʻike wau i kāu um, ia mea ma ka pūnaewele, and um, yeah, nui kuʻu mahalo. No laila, pehea, no laila, na ka ʻōlelo Hawaiʻi i um, hoʻopaipai iā ʻoe i kēia ʻaoʻao o kou pena ʻana, a i ʻole pēlā nō mai ka wā ma mua o nā, nā maluhia. E nā malu, no, ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō koʻu manaʻo. A, a kēia ʻoihana, kēia hana pāheona, ʻo ia nō ka manaʻo o Malu. A i kēlā manawa, hāpai au i, uh, iā Pili, a ua hoʻopuka ʻo ia, no ka mea, ua ʻano huli mau i nā mea pepe, mea pepe uh, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, a, ʻano paʻakikī ka huli ʻana i kēlā ʻano mau mea. A nāna Maopopo iaʻu. nāna nō i hoʻopuka ai i ka manaʻo, oh, hiki paha iā ʻoe ke hana, no ka mea, ua maopopo nō iā ia puni wau i kēlā ʻano hana, he, he makemake oʻu. A ua hana wau i pale ʻili a me ka, me ke kiʻi o ka ʻopihi. A ma hope o kēlā, ua hauʻoli loa wau i ka hana, ua hoʻomau wale wau i kēlā ʻano hana. A hiki kēia manawa mau nō kaʻu hana ʻana. Akā ka mea nui, kekahi mea nui o, o ka hoʻokumu ʻana i kēia ʻoihana kālepa, a mamake mau e hōʻike aku, e hoʻokaulana aku i nā, nā mea ulu Hawaiʻi, nā mea, nā mea Hawaiʻi, ʻaʻole no ka paina ʻāpala, ka mea pua melia, ka monastera. Lau monastera. Ka monastera. Pololei. He mau mea ulu. Nani nō, ʻaʻole nō, he, ʻaʻohe pilikia me kēlā mau mea ulu, akā mamake mau e hōʻike aku ai, ʻo kēia mau mea ulu, he mau mea ulu Hawaiʻi a hiki, a inā nānā ʻoe i kēia uh, kiʻi o kaʻu pūnaewele, ma ʻaneʻi he, he ʻelua mau mea uh, non-native, akā nā mea ʻē aʻe he mau mea ulu Hawaiʻi. Um, yeah, ʻo kaʻu mea punahele ka mea aʻu i ʻike mua ai, ʻo ia ka ʻihiʻihi lauakea. ʻO ia, ah. ʻo ia kuʻu punahele. Ma muli paha o ka waihoʻoluʻu but um, lahilahi a kēlā ʻano mea nani loa no laila. E yeah. hoʻouna wau iā ʻoe i kiʻi, ua pena kiʻi wau i kiʻi, he aha kēlā? Oh, ma luna o ka pepa. Ma luna o ka pepa. E hoʻouna wau iā ʻoe i, i kiʻi o ka ʻihiʻihi lauakea. Oh, oh, mahalo. Yeah, he nani. mahalo. So, kēia mau mea a kākou e nānā nei kēia manawa, um, wahi āu, he clip art i hiki i ka lehulehu ke hoʻohana, ʻeā? No laila, um, hiki paha e Makana, hiki paha ke hoʻi hoʻi i kēlā mea mua loa i ʻike ka lehulehu pehea e komo ai i loko o kēia ʻaoʻao, ʻeā? Okay, no laila, yeah, komo ma kaulumaika dot com dot org, he aha? Com, dot com. Dot com, kaulumaika dot com. A laila, hiki i kēia okay. kaomi ʻia. Okay. Shop, a laila Kaulumaika Clip Art, A eia nō, nāu nō, wehewehe mai, Emily, i ka hana. Inā mamake ʻoukou e hoʻohana i kēia mau kiʻi e mea left click wale a e, ho, e ʻike ʻia ka kēlā save image as. A inā he aha kēlā hōʻili, ka kēlā kiʻi, hiki iā ʻoe ke hoʻohana ma ke ʻano he, he clip art maoli nō. So, um, ʻaʻohe background no kēlā kiʻi, hiki iā ʻoe ke kau ma kēia me kēlā mau mea, slide shows, uh, nā mea like ʻole. Uh, kekahi o nā kanaka e hoʻohana i kēia mau kiʻi, ua hoʻohana lākou no ka genealogy charts, no ka hana kumu, no ka haʻawina, nā pūnaewele, uh, nā mea like ʻole. A kēlā kekahi mea e hoʻohauʻoli iaʻu no ka mea uh, mamake loa wau e ʻike ʻia kēia mau kiʻi Hawaiʻi. A ʻo ia nō ke kumu o, o ka hana ʻana i kēia. A, a mau nō kaʻu hana ʻana i kēia, i kēia mahina me kēlā mahina e hana wau i kiʻi hou. Nani. A nui ka mahalo mākou a pau iā ʻoe. Um, a me nā, me nā mea ʻē aʻe, nā kanaka pāheona kekahi, you know, no ka ʻoluʻolu o ke kaʻanalike ʻana i kā ʻoukou, you know, mau mea no, no mākou, ka poʻe talena ʻole. You know, ʻaʻole, ʻaʻole hiki iaʻu ke kaha kiʻi, pena kekahi mea, akā, no laila, nui kuʻu mahalo. Like me ka hoʻokani pila, ʻaʻole nō, ʻaʻohe oʻu talena. Akā, oh, no laila, eia kekahi, he aha ka mea ʻē aʻe? ʻO Kala mai, he nīnau kāu? Oh, ua mamake wale wau e ʻōlelo mahalo nui wau iā ʻoe a me ka lehulehu no ka mea, ʻo kaʻu, ʻo kaʻu kalena a hiki nō iaʻu ke pena kiʻi, akā ʻaʻole nō hiki iaʻu ke hana nā mea ʻē aʻe. ʻAʻole wau he kumu maikaʻi, mea hemahema kaʻu ʻōlelo. No laila, ʻo kēia kekahi mea aʻu hiki iaʻu ke hana ai, a kālele wau iā ʻoe, kālele wau i nā kānaka ʻē aʻe no nā mea ʻē aʻe. So, inā hana, hana like kākou, a. Pololei ʻoe. Kākoʻo wau i kēlā manaʻo. He mau kuleana ko kākou pākahi a pau, ʻeā? A he mau, um, yeah, he mau makana, he mau pōmaikaʻi, he mau talena, he aha lā, ko kākou pākahi. A pono kākou e hoʻokō i ka mea a ke Akua i hāʻawi mai ai iā kākou i hiki ke hāpai i ka lāhui. A no laila, yeah, pololei ʻoe. Nāu nō mālama i kēia ʻaoʻao, naʻu nō mālama i kēia ʻaoʻao. You know, na nā kānaka a pau mālama i ko lākou kuleana ponoʻī, a ola, ola ka lāhui, inā ola ka lāhui, ola ka honua. ʻAe? No laila, yeah, mahalo. No laila, hōʻike ʻia nei kēia manawa, um, kekahi mea aʻu i hana ai, akā, Cute loa. He nani. Ha, nui kou talena, humuhumu lima i kēlā puke. He pōmaikaʻi pololei ʻoe, you know, he mau moʻopuna kaʻu, you know, ʻekolu aʻu moʻopuna. And i ka manawa a pau huli wau i nā mea Hawaiʻi, nā mea Hawaiʻi maoli, you know, me ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole loaʻa, ʻaʻole loaʻa kekahi mau mea he nui. Yeah, no laila, nui kuʻu mahalo iā ʻoe i kēlā hana. No laila, pehea ua hana kope ʻoe i kēlā puke, a i ʻole ua hana ʻia kēlā mea hoʻokahi? Oh, ua hana kope, kope nō au. Akā kēia manawa, ua ʻano hoʻomaha wau i kēlā ʻano hana ka lōʻihi, lōʻihi ka hana ʻana i kēlā. Hana nui. Uh, hana nui. Uh, yeah, hana nui, pololei. Uh, hoʻokahi wale nō, nō au, ʻo wau ka wahine. Uh, kekahi lā, loaʻa ka, ka Ulu Maika um, LLC, ʻae? Oh, loaʻa nō. Me kekahi hui nui. ʻAe. E. Yeah. ʻAe. Maikaʻi, mahalo. Um, no laila, nānā kākou i kēia ʻōlelo ʻia. Ah, nui, nui ka mahalo nā kanaka like ʻole. ʻŌlelo ʻia. Um, mahalo nui, mai Kaipo Leopoldino, mahalo nui iā ʻolua no ke kaʻana mai me mākou. Hoʻomanaʻo wau iā ʻoe, Emily, mai ko kāua wā i ke kula ʻo Kamehameha, ʻo Robin koʻu hoa papa. Oh. Mai iā Kyle, mai iā Kawaimano, ka hala, Contrades, mahalo Palala, Mapuana, mahalo nui, malu ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kāu nohona ʻana. Noho ʻana ma nā lei, nan, oh, nani, mahalo. Misha McPhee, ke kuku, ke ola nui, nani nā kiʻi, nani loa e Emily, ma ia Mapuana, ma ia kumu ka inoa kākoʻo. A na le pehea e ʻōlelo ai homeschool a i ʻole homeschooling. Yeah, nui nā nīnau pēlā e, e, maluhia. Uh, nā kumu kainoa, ua koe, koe mai nō nā pua, a e lei hoʻokahi kākou he nani maoli nō. Mai a Kalehua Antai, aloha e nā hoa, mahalo nui iā ʻolua. Hoihoi loa ko ʻolua moʻolelo haʻaheo piha kēia iā ʻolua e hoʻomau aku nō. Aloha e ʻAnakē Kela. E, aloha nui! Haʻohaʻo wau iā, iā ʻoe. Um, ah, nui ka poʻe makemake e ʻōlelo iā ʻolua. ʻAʻole ia he mea maʻamau, you know. No laila, yeah. Kaulana paha. No laila, Maluhia, nui nā nīnau i nīnau ʻia ma, ma um, IG, ʻeā? Um, pehea e ʻōlelo ai kēlā kēia mea. No laila, kēia lā ʻōlelo ʻia homeschooling. Pehea kou manaʻo? Ua nīnau mai kekahi i kēia nīnau like nō. A koʻu mau manaʻo, ʻokoʻa nō ka haole a ʻokoʻa ka Hawaiʻi. Homeschool, ʻaʻole ia he hale maoli, akā he mau haʻawina paha. ʻO kaʻu mea e ʻōlelo ai kekahi mea i nīnau mai, a kāna nīnau he, he aha? Oh, he, he kula kāna e hana ai, ʻo ia kāna mea i ʻōlelo mai iaʻu. Akā kaʻu ʻōlelo, he mau haʻawina paha kāna e hana ai i kēia wā, he aha paha kēlā. ʻAʻole paha hoʻokahi huaʻōlelo ʻAʻole maopopo, he huaʻōlelo hou paha i haku ʻia? He manaʻo paha? Yeah. He manaʻo paha kou? Ke kumu e, e kēlā. Yeah, noʻonoʻo nei wau, yeah. No, no ka mea, ʻano ʻē, ʻano ʻē kēlā manaʻo. Yeah. Yeah. No, noʻu, no ka mea, ʻo ke kula, he ʻano wahi e aʻo mai kekahi mea. No, no laila, inā aia nō ma ke kula maoli a i ʻole ma ka hale, he kula nō, ʻeā? No laila, ʻōlelo wau he kula. ʻAʻole, he kula, he kula ma kou hale, ʻaʻole wau ʻike. But he kula nō, no laila, yeah. Pono e haku paha i kekahi huaʻōlelo. You know, aia nō i ka ʻiʻini o nā kanaka, ʻeā? Mm. I, inā makemake ʻia kekahi huaʻōlelo, pono e noʻonoʻo, he aha, pehea lā e ʻōlelo ai. You know, ʻo ia ka mea nui. Um, pēlā nō i, i ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, inā kākou noʻonoʻo i kekahi mea e ʻōlelo Hawaiʻi ai, a ʻaʻole loaʻa ka huaʻōlelo, ʻo no, no kākou kēlā kuleana e haku i kekahi huaʻōlelo. And like me kaʻu i ʻōlelo ai kuʻu hoa i nehinei, ʻokoʻa nā huaʻōlelo mai kēlā wahi kēia wahi. You know, ʻōlelo kuʻu māmā kekahi mea, akā ʻaʻole nō ia i loko o ka puke wehewehe ʻōlelo, a pehea, he ʻaʻole pololei? He pololei nō, ʻo ia nō ka ʻōlelo i ʻōlelo ʻia i nā lā a pau. You know, no laila, ʻaʻole paha, ʻaʻole paha i hiki iā kākou ke ʻōlelo pololei kēia, ʻaʻole pololei kēlā, no ka mea, ma nā wahi like ʻole, ʻōlelo ʻia ka mea a lākou e noʻonoʻo ai he pono, he pololei. No laila, you know, he, he wahi nō kēlā. ʻAe, kōkua, kākoʻo wau. No laila, kēia mea ʻo ka ʻalalā, uh, wehewehe mai i kāu hana ma kēia. Ah, ʻo ia. E, no laila, uh, ʻo ka Ulu Maika ka ʻoihana nui paha, a ʻo ka ʻalalā he ʻāpana wale nō no ka Ulu Maika. ʻO ka hana, kaʻu hana nui ka hāʻawi wale ʻana aku ka ʻike i loaʻa mai iā māua. A no ka mea, iā māua e, e hoʻomaka ai ke aʻo ʻana, huli ana māua i ka podcast, i nā mea ʻano kū i kēia au hou, akā ʻaʻole nō i loaʻa. No laila, ka ʻalalā he ʻano hana ia e, e pani ai i kēia mau hakahaka a māua e ʻike ai. A hana māua kēia podcast, hoʻopuka ʻia, hoʻolele ʻia nā lola i kēlā me kēia pule, kamaʻilio māua e pili ana nā mea like ʻole. A ʻo ka hoʻokae ʻili ʻoe, ʻo ke kūʻē ʻAmelika ʻoe, kēia mau mea. A no ʻo ia nō kēia mea a kākou e ʻike nei, ʻo ia ka podcast. A i mea. Kala mai, peke o iki. Um, pehea i loaʻa ai ka inoa o ka Ulu Maika? Ah. ʻōlelo nō. Ah. I, iaʻu e hiamoe ana, ua alo wau i ka i ke he aha kēlā, ke aumoe. A, a ua manaʻo, ua komo wale kēlā inoa i loko o koʻu poʻo, ka ulu maika. I kēlā manawa, ua ʻano hoʻāʻo wau i noʻonoʻo i, i nā inoa o ka ulu maika, oh, ʻaʻole ka ulu maika, i, i kekahi inoa, akā ʻaʻole loaʻa, a kekahi, kekahi pō ua loaʻa wale i koʻu, koʻu lolo. A no laila, kēlā, kēlā kakahiaka, aʻe, ua haʻi wau iā Malu, oh, ua komo wale kēia inoa i loko o koʻu lolo, a mamake wau e hoʻohana i kēia inoa. I kēlā manawa, ʻano nāwaliwali kaʻu ʻōlelo a, a hiki kēia manawa, akā i kēlā manawa nāwaliwali loa. No laila, ua ʻaʻole nō i maopopo leʻa iaʻu ka manaʻo, a ua hoʻomaka wau i huli i ka manaʻo o uh, ka ulu maika, a loaʻa, loaʻa iaʻu ka a mea, kēlā pāʻani, ka ulu maika a me kēlā. Ua heluhelu wau ma kekahi pūnaewele ʻo Bishop Museum. Ma mua loa, ua hoʻohana lākou, no kēlā pāʻani, ua hoʻohana lākou i ka, i ka ʻulu. Ua ʻoki wale lākou i ka ʻulu a kēlā ka, kēlā ka maika a no kēlā ʻano hana. A i koʻu noʻonoʻo i kēia manawa, ua mālama wau i kēlā inoa no ka mea i koʻu manawa, i koʻu manaʻo, ʻo ia nō kaʻu hana e nānā wau i ka pahuhopu e like me ka pāʻani, a hoʻāʻo wau e, e hele i kēlā e, e mea holo mua, mau nō ka, ka holokaʻa ʻana o kaʻu hana, o koʻu, kaʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo, ka paipai ʻana i nā kanaka ʻē aʻe. A ʻo wau, he, ʻaʻole hiki iaʻu ke noho mū, ʻaʻole hiki iaʻu ke noho mālie. He ʻano, ʻo ia nō ko, ʻo ia nō ko. Aloha wau i kou ʻano. Maikaʻi kēlā ʻano. Uh, ʻōlelo ʻia ma mua he moa mea poʻo ʻole wau ma mua ʻōlelo o nā kanaka uh, ʻo ia nō ka manaʻo o ka ulu maika like me kēlā pōhaku kēlā maika uh, hoʻomau wale i loko o ka hemahema pilikia ka ke kānalua e hoʻomau kākou a hele i ka pahuhopu. Hoihoi, maikaʻi, mahalo nui. And you know, hoihoi ʻeā kēlā ʻano, um, kēlā ʻano pāʻani, ka hapanui o ka manawa noʻonoʻo nā kanaka, aia ma kekahi wahi uh, pololei ka holo ʻana o kēlā pāʻani. Mm. Akā, ʻo ka ulu maika o kēlā pāʻani i ka wā kahiko, aia mai mai uka kekahi manawa a ma ka ʻalawa, huli a iho you know, i, i nā pou. Um, no laila, ʻaʻole nō he pololei ka hapanui o ka manawa kēia ʻano pāʻani. ʻO ia ka, um, ka hoihoi ia o kēia pāʻani. Ia ka ʻāpiki kekahi, ʻae. ʻAʻole maʻalahi loa ka pāʻani ʻana. Yeah, ka mea a kākou e nānā nei kēia manawa, mai, ka, mai kēia wahi a i kēia wahi, hele pololei ka, ka ulu maika, ʻo ia wale nō, akā ʻaʻole pēlā nō i ka wā kahiko. ʻAe, mamao loa ka, ka, kēlā ala e holo ai ka ulu maika. Yeah. E aho nō kēlā wehewehe ʻana. Kū, kū kēlā manaʻo. Pēlā nō ko kākou ala, ʻeā? Kākou a pau. ʻAʻole nō pololei kekahi manawa pono e huli a pono e noʻonoʻo pehea e hoʻohuli ai, e kiloi ai i kāu ulu maika i hele i ke ala e pono ai. Yeah. Oh, mahalo nui iā ʻoe. Loaʻa mai kekahi moʻolelo hou aku no kēlā inoa. He manaʻo. Oh, ma, oh, mahalo nui iā ʻoe. No ka mea, yeah, mahalo iā Mikiʻala Aiau. Nāna nō hōʻike mai iaʻu i kēlā ʻano hana o ka ulu maika. Yeah, hoihoi. Yeah. Kala mai, ʻo ia nō kuʻu makemake. Oh, yeah. Ke hōʻike ʻia nei, ʻelima minuke koe e ke oh. So, pono e miki, miki i loko nō o kēia ʻalalā. Just wehewehe mai, mai hopohopo. ʻAʻole wau hopohopo ana. Hiki nō. ʻO ka mea, koho akula au ka ʻalalā no ka mea, no kēlā ʻōlelo noʻeau, he ʻalalā, he manu leo nui. A ʻōlelo ʻia no ka poʻe waha nui. A ka makahiki mua paha o kā māua aʻo ʻana, nīele mai kekahi, he aha kēlā ʻōlelo a ʻōlelo ʻōlelo nei? ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia. A, he ʻōlelo ko lākou, he ma muli o kēia ʻano mau nīnau ka naʻaupō paha o ko ke ao nei, ua manaʻo au, a mea koho kēia manu a me ka ʻōlelo noʻeau, a e paipai aku iā kākou a pau loa, he inā he. Mālie kou ʻano, noho mū ʻoe, e waha nui ʻoe, e lilo ʻoe i waha nui i ʻano like me ke kanikani o kēia manu i lohe ʻia ka ʻōlelo, ka leo Hawaiʻi. ʻO ia nō kaʻu mea mau hana ma Instagram, TikTok, Twitter, kēia nei ka podcast, ka YouTube, e LinkedIn, o nā mea like ʻole e i lohe ʻia i, i pau kēlā ʻano mau nīnau. ʻO ia nō ka manaʻo. Oh, mahalo nui. No laila, ai nā podcast hoihoi loa, cause yeah, like me kāu i ʻōlelo ai, nui nā kumuhana e ʻōlelo ʻia ai. No laila, nui ko, koʻu mahalo. A pehea, aia kekahi wikiō, um, ua mamake mākou e hōʻike ʻia kekahi wikiō. Ah. Nāu me kāu keiki. Oh, okay. Oh, mai pono hana. He aha kā kākou hana? Oh, ka TikTok, yes. Maikaʻi. This one. Mai pono hana. Mai pono hana. Meaning, don't make any kind, don't be careless. Mai pono hana. Mai pono hana. So go use them, but don't make any kind. So I got a request. Maikaʻi. You know, i koʻu nānā ʻana i kēlā, kekahi mau lā aku nei, ʻeā, ua hōʻike ʻia kēia. And um, hoʻomanaʻo wau i koʻu māmā no ka mea, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo mai pono hana, ʻōlelo ʻo ia, Tse! Pono hana kēia. Pēlā nō wau i lohe mau ai. You know, ʻaʻole i maikaʻi ka hana, ʻaʻole i maiau. Yeah. Yeah. Make any kind. Maikaʻi. A pehea hou aʻe, um, yeah, eia nō. Yeah. Kēia. Hope o ko mākou ala ʻana, manaʻo māua kaʻu wahine, paʻi kēia wikiō no ka hoʻomākaukau ʻana kā mākou ʻaina kakahiaka. ʻO ia ke mea ka nui ka hua moa paha. ʻAʻole ia he mea ʻai Hawaiʻi, he mea ʻai ʻano maʻamau no kēia mau lā. No laila, you know, ua mamake wau e hāpai i kēia manaʻo iā ʻoe no ka, he aha kāu ʻōlelo, no ka uh, māihi ʻana, ma, māihi maʻalahi i ka hua moa. E kaʻakaʻa ʻoe i ka hua moa a laila hemo, hemo wiki. Yeah, just, you know, he manaʻo no mai ka māmā. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Kaomi a kaʻakaʻa i ka hua moa ma ka, ma ke mākaukau. Hemo koke ka, ka iwi, yeah. You know, little tips. tips. Yeah, yeah, yeah. You know, maopopo iaʻu, pono i kōkua kekahi kekahi. No laila, Ua hiki mai ka hopena o ko kākou um, launa ʻana, and nui kuʻu mahalo iā ʻolua, ua nani, ua maikaʻi, hauʻoli wau, manaʻolana wau, hauʻoli nō ʻolua, ua nā ka naʻau. Um, akā, mahalo hou i ko ʻolua ʻae ʻoluʻolu mai, pono e hoʻi hou mai. Hiki ke haʻi mai iā mākou i nā mea hou a ʻolua e hana ai. No laila, Yeah, na ke Akua hoʻopōmaikaʻi iā ʻolua i ko ʻolua hana maikaʻi. Mahalo nui. Mahalo nui iā ʻoe. Kēia pū mai ʻoe na ke Akua mālama hoʻopōmaikaʻi iā ʻoe me kou ʻohana. Oh, mahalo. ʻAe, no laila, kekahi lā ke kipa mai i Maui. Kelepona mai. Aia nō. ʻAe, ʻae, hui pū kākou. ʻAe. No laila, e ka lehulehu, nui ko kākou leʻaleʻa kēia lā. Ua aʻo mai mākou i nā mea he nui o ko kākou poʻe hoa kipa ma ka papa ʻaina kēia lā. No laila, kōkua mai iā mākou e hoʻopihapiha i kēia ana manaʻo no mākou i hiki ke hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana. Inā he manaʻo paha ko ʻoukou, wehewehe mai. Inā he hoa, hoa kipa paha, um, he, yeah, makemake e haʻi mai iā mākou, yeah, hoʻokipa aku kēia kanaka, haʻi mai. No laila, inā makemake ʻoukou ʻike i nā pukana e hiki mai ana no ʻAikole, a i ʻole no Lei Ānuenue, hiki ke nānā ma ka papa manawa ma kanaeokana dot net slash schedule. A ma laila pū nā wikiō i hoʻopaʻa mua ʻia. No laila, inā hala kekahi mea iā ʻoe, mai hopohopo, hiki ke nānā hou. Okay? No laila, iā Supu, i hopena pule piha i nā pōmaikaʻi piha i ka leʻaleʻa me ka hoʻomaha. No ʻoukou pākahi a pau, aloha nō. Aloha. Mahalo. ʻAe.